U wiem ass et, wann ech glift? U mir. Ech hätt gär zwee Kilo Gromperen an ech huelen e Kilo Tomaten. Dann huelen ech nach e Pond Spargelen an och e Pond Muerten. Soss nach eppes? Jo, wann ech glift, ech brauch nach Ënnen. Wéi vill kaschten d'Ënnen? D'Ënne kaschten 3 Euro 50 pro Kilo. Ok, gitt mer e Kilo Ënnen. A wéi vill kascht de Kabes? De Kabes ass an der Promotioun, e Stéck kascht een Euro. Super, ech huelen 3 Stécker. Ech brauch och Uebst, ech hätt gär 5 Bieren an e Pond Kiischten. Mir hu gutt Äerdbier aus Frankräich. Et kascht just 3 Euro pro Barquette. Sidd Dir interesséiert? Oh jo, gitt mer zwou Barquetten. An da brauch ech nach Quetschen. Sinn d'Quetsche séiss oder sauer? D'Quetsche sinn immens séiss. Ok, dann huelen ech 250 Gramm. Braucht Dir soss nach eppes? Nee, dat ass alles. An der Rei, dat mécht ganz genee 40 Euro. Ech bezuele mat der Kaart.